batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Ansam nou enn sel, anba mem lesiel. Ansam nou swazir enn meyer lavenir. Tou seki finn ne dan sa pei la, nou bizin marse lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Zanfan tou kouler, nou partaz mem later. Sak pa ki nou fer, nou montre nou valer. Pran sime lalimier, nou konstrir nou boner. Fierte dan leker, nou le Moris so loner. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. संगे संगे चली जाओ, संगे संगे चली जाओ। चौरंगा झंडा हाथ में लेके, सत्संग से देश में लाभ होवेला। चाहे चले के हाथों में हाथ। Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Bonzour, bann oditer e oditris de Mo Radio e bann dimoun ki pe ekout nou, bann oditer, oditris, zot kapav swiv nou lor nou channel YouTube, zot al lor YouTube, zot rod moradio.com, e nou osi live lor nou paz Facebook et aussi sur la page de Mauritius Global Diaspora, lor nou paz Facebook. Mo dir zot tou, tou bann kamarad Morisien, Morisienn ki pe ekout nou, e nou bann kamarad de la diaspora ki pe swiv nou azordi, nou koumans enn nouvo emision ki nou apel Dekodaz, ki pou anime par momem tou le samdi, e apartir de 14 er. E mo remersie nou bann kamarad ki a la rezi, tou bann kamarad dan le group ki finn met latet, lame ansam pou fer sa emision la dozordi e tou le samdi apartir de 14 er a Moris, 11 er an Angleter e midi an Erop. Donk, mo swet zot tou la bienveni. Azordi, kom invite, nou pou ena le dokter Avinash Ramtohul, e enn kandida potansiel dan lezeleksion ki pe vini, dan la sirkonskripsion de nimero 10. E apre, nou pou ena enn plead de bann invite, nou pou ena lavoka Chetan Baboolal, e osi nou pou ena enn dimoun ki touzour mont o kreno pou defann bann deriv totaliter, setadir nou kamarad Dev Arnam, ki nou pou pran li o telefonn, li enn tipe soufran, me malgre sela, li finn reponn prezan, li pou intervenir toutaler o telefonn. Donk, kouma zot finn ekout nou bann sante, nou zenerik, de le debi de lemision, Pran mo lame, donn to lame, lame dan lame, Lil Moris, enn pei larkansiel, e nou montre ki nou pena nanye de sekter, parey kouma Padayati, le minis Renganaden Padayati, inn al fer tam-tam dan Kot Dor, sa ki nou apel sekter, e li pou kandida dan nimero 13, donk nou dir bann dimoun ki dan nimero 13, pran li enn kont, sa ki apel sekter, e nou dir nou kamarad, mwa, se enn gran frer avek mwa, Nad Sivaraman, donk il y a rien de sekter ladan, e avek so lemision de dekriptaz dier, li vinn koz sekter. Donk, dir li al koz lor Padayati, kan li pe al partisip dan bann reynion organize par le gouvernman, donk se sa ki apel sekter, mo kamarad Nad Sivaraman. E pandan lemision, nou pou koz osi, e nou frer Ravi Ratna, ki finn deklinn linvitasion azordi pou partisip dan nou lemision. Malerezman, li pri par enn priyer avek so bann fami. Donk, nou pou koz lor Ravi Ratna toutaler, me anmemtan, si Ravi Ratna, bann dimoun ki pe ekoute, Ravi Ratna anvi intervenir, li kapav telefonn mwa direkteman lor mo telefonn e nou pou pas li an live, si li anvi enn drwa de repons, parski nou pou pran bann propo ki li finn emet lor Top FM yer, atraver Jimmy Jean-Louis, sorry, telman li louch, mo dir, mo pe al dir Jimmy Jean-Louch. Donk, Jimmy Jean-Louis, e osi sur Radio Plus ki finn fer bann komanter. E nou pou ena osi enn ti bout de la conférence de presse de ce matin du MSM. E donk, nou bizin pran not, Dokter Avinash Ramtohul, ki kan nou ekout ce matin la conférence de presse du MSM, ki santre inikman sur seki finn pase mardi. Donk, paret ki, kouma dir, zot inn gagn dimal e zot pe rod dedwann zot, zot pe rod defann zot a tou pri. E mo osi ena linformasion ki le minis Renganaden Padayachee a été rabroue par le Premier ministre pou dir ki sa bann kouyonad ki finn arive la, pa ti bizin ena sa. Donk, nou pou ena osi bann foto, bann zimaz ki nou pou pase, nou pou demann larezi pas sa bann zimaz e foto a tour de rol pou nou kapav komante, parski nou pou osi montre lafoto kan zot montre ki swadizan bann manifestan, a zis rezon, ki ena bann dimoun ki dan lopozision, be nou ava montre lapopilasion, parski kan nou get sa deferlman, sa reaksion de la communauté mauricienne dans l'ensemble sur les réseaux sociaux, sur Facebook, ki kondann seki finn arive mardi a Hermitage. Se pa Côte d'Or, hein, se a Hermitage, dan le trou fon fin de Hermitage kot finn donn later e finn pran later. Azordi, seki nou revolte, se pa, il y a rien de sectaire, parski seki finn arive, inn pran enn later ki vo lor pou al donn sa les petits copains et les amis, les copains de Kobita dan Triangle de Réduit, inn pran later pou al donn Gopi, e mo krwar ki tou dimoun kone Gopi avek kisannla plis kamarad, swa li kamarad avek Pravin oubien li plis kamarad avek Kobita. Ki kalite kamarad, sa mo pa pou fer komanter, mo les dimoun fer zot prop dediksion lor la. Donk, ankor enn fwa, se pran later, si gouvernman ti pran later la pou enn proze d'envergure, kot ena lintere nasional, nou pa ti pou ena okenn problem. Bann dimoun ki pe manifeste pa ti pou ena okenn problem, e momem, mo pa ti pou rant dan sa bann zafer la, me la, kan pran later ki finn done, pe repran, se du vol, e pe al donn sa ti kopin de Kobita. Donk, nou pou toutswit demann nou invite, le dokter Avinash Ramtohul, de komant enn tipe lor sa bann aktialite ki finn pase, bann komanter sirtou, e ki finn ena de la part et d'autre ki pe vinn defann lindefandab. Mersi. Ou lor mute, Avinash, donk unmute avan ki ou intervenir. Mersi. Bonzour, Kovilen. Mersi pou linvitasion a Mo Radio. Mo tenir osi a salie tou nou bann kamarad morisien ki pe ekout nou de lil Moris, e osi tou bann manm diaspora ki pe ekout nou de letranze. Bon, Kovilen, mo panse ki nou tou tre, tre atriste par seki inn arive, par seki nou'nn trouve. Se petet bann senn ki zame nou finn trouve a Moris pandan les 10, 20 dernières années. e li rann nou vreman inpe, met nou dan enn mood de frayer, anfet. Met nou dan enn mood de frayer parski nou trouve ki nepli ena seki nou apel the rule of law. Nou pou ena bann kamarad avoka toutaler, zot pou kapav komant lor la inpe plis an profonder, me nou trouve deza, e dayer, la kominikasion de lapolis finn dir li atraver zot portparol, Shiva Kuttan, inn dir ki sete pa neseserman required pou ki bann manifestan al inform le komiser de lapolis ki zot pou tenir enn manifestasion. E deza, kan nou get le Public Gatherings Act, ki definir ki enn gathering, se kot ena 12 ou plis personn. E laba ti ena sis, set, wit oule nef personn, me li pa ti enn gathering par definision sou Public Gathering Act. Savedir pa ti ena le bezwin, lanesesite pou inform le komiser de polis, ki vedir ki zot ti totalman dan lalegalite pou fer seki zot fer. Mintnan, kan nou get lareaksion, lareaksion ti biensir disproporsione, litilizasion de lafors par lapolis, li pa ti reasonable, e ki fer ki li met bann dimoun, li fer zot poz bann kestion, eski sa kalite reaksion la, li pa ti enn reaksion orkestre? Dayer, ena enn minis, mo trouv sa lor Facebook, ki ti dir ki si zot pou vinn manifeste, zot pou gagn kout baton. Ki vedir ki ti ena deza enn premeditasion pou fer lasitiasion dezenere. Mintnan, lobzektif, sete kwa? Eski lobzektif, se de fer bann Morisien per, ki pa kapav desann lor sime pou al complain kont le gouvernman, parski zot pou gagn kout baton, zot pou gagn kout bate lor zot ledo, ouswa pou zet zot anba? Nou kamarad Narsinghen, li dan le biro politik, li tre aktif sur le terrain, e li osi tre aktif avek lakominote. Mintnan, mwa, mo panse ki lareaksion de lapolis e linpak sur lasante de Rajen ki sa finn ena, sete pa called for, sete pa neseser pou fer sela. Me, vi ki bannla inn rant ladan, mo panse zot pa finn kapav aret zot mem, parski zot finn trouve ki lasitiasion pe dezenere, alor pli zot bizin kontrol sa, pli zot finn fer itilizasion de lafors. E rezilta, se ki zordi nou trouv le MSM pe degringole, e sa, se enn reaksion de lapar de bann manm du MSM de sa degringolad la. E an se fezan, zot ti panse ki zot pe kapav fer dibien an anpesan set manifestasion, me zot finn fer zot boukou, boukou de mal. Kovilen. Mersi, Avinash. An atandan, mo panse li inportan pou met kiksoz dan le kontex. Zis avan sa bann manifestan du group de Rann Nou Later, mene par Devarajan Kanaksabey, Souben e bann lezot, Gounden, Vela Gounden, ki finn al laba, ti ena enn konferans de pres de zour ou enn zour avan pou dir ki zot pe al manifeste laba devan sa fet la. Donk, mwa, mo krwar ki bann argiman, kan mo ekout le minis Seeruttun se matin, pe vinn trouv bann sibterfiz, pe vinn trouv bann rezon bidon pou vinn dir ki swadizan lapolis finn fer seki bizin fer pou anlev bann dimoun. Mo trouv Doreen Chakori ki pe vinn dir inn fer sinema, enn dimoun ki de la tranp de Doreen Chakori, ki limem enn transfiz, ki azordi pe vinn donn laleson, pe vinn dir lapopilasion pe gete. Be Doreen Chakori avek, mo krwar, Mahen Seeruttun bizin get lor Facebook ki lapopilasion pe dir. Mo krwar zot depase par lezevennman e mo krwar zot bizin al get enn ti kout lor Facebook, ouver zot lizie, sinon si bizin itiliz linet ver pou gete, zot bizin gete. Mo pou demann larezi antretan ki mo pou les ou reponn lor la, pou pas enn ti kout sa deklarasion du press office de lapolis, Shiva Kuttan, e lerla nou pou get enn ti kout kouma sa tonm dan le ridikil, e lapopilasion ki pe ekout nou, bann dimoun ki pe ekout nou, ki pou kontigne ekoute, zot ava zize, kan finn dir finn ena enn konferans de pres pou fer sa under the Public Gathering Act. Kan nou get bien la seksion 3, sou-seksion 2 du Public Gathering Act, ki li dir lor la, an term kan ou pe fer enn manifestasion pasifik dan enn plas an piblik, ou bizin anba 12 dimoun, ki bann la finn respekte, bann la pe koz bann provokasion, me kan nou get sa fason de bann bouncers, bann bandi ki finn et ramene par sertin minis dan Moris, inn amenn bann bouncer pou provok sa bann dimoun la, inn fer zet dimoun, e ena osi bann aksion ki pou et pri dan lefitir. Mo pou vinn lor la, nou demann larezi pas la deklarasion de Shiva Kooten du Press Office. Mersi. Yer ki finn ena bann manifestasion, finn ena bann dimoun ki finn interpele, e le profeser Narsinghen, li, li finn admet. E explik nou, inspekter, sa manifestasion la, eski li konsidere ilegal? Eski, konbien dimoun ti ena? Epi, ousa ane lanket? Premierman, nou pa pe koz lor legalite ou pa de la manifestasion d'yer. E ti ena bann insidan, efektivman, a la swit de sa evennman la. Donk, li inportan, se ke, kontrerman a la persepsion zeneral di piblik, e lapolis pa ti ena swa pou intervenir, pou anpes ki la sitiasion dezenere, sirtou kan ti ena enn group de manifestan d'enn kote, e de lot kote, ti ena, anfin, boukou de bann invite a sa fonksion la, e ti kapav ena bann afrontman. Donk, se pou sela ki lapolis ti apros bann manifestan dan enn premie tan pou dir zot de se kalme e de se retire, ki, vi ki pa ti ena, ti pa ti rod obtanpere, e efektivman, lapolis finn bizin, a se moman la, prosed a zot interpelasion. E pa finn ena plis ki sa. E malere ki bann insidan parey ki pran bann lanpler demezire. Seki inportan, se ke ninport ki organizasion, ninport kisannla ki anvi organiz enn manifestasion, enn mars pasifik, mem si li pa pou ena le nonb de personn, li inform le komiser de polis de la tenue de manifestasion ou mars piblik, mars pasifik, pardon, e parski lapolis bizin met an plas, le komiser de polis met an plas enn dispozitif de sekirite. Et le commissaire de police n'avait pas été avisé alors ? Non, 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 non. Zisteman, seki mo ti pou vinn lor la, e pa finn gagn okenn demann de bann dimoun ki manifeste yer ki zot ti pe demann lotorizasion pou fer enn mars pasifik oubien enn manifestasion pasifik. Alor, se pou sela ki, wi. Wi, chef inspekter, e ou kapav explik nou enn tipe, au jour d'aujourd'hui la, konbien de personn finn interpele e ousa ane lanket? Wi, ekoute, a la swit de sa, ti ena kat dimoun, kat manifestan ki finn interpele, e zot finn apre relase sur parol, e zot res a la dispozision de lapolis ziska ki lanket finn fer. Wi. E la, normalman, nou pou apel zot pou pran zot statement, e zot pou konsilte zot bann reprezantan legal, bann avoka, e lapolis, nou pou ekout zot defans. E zot pe fer fas a enn akizasion de rogue and vagabond, se sa? Zisteman, ena enn sarz de rogue and vagabond ki pe pez kont zot. E donk, la, lanket pou kontigne e nou les lazistis swiv so kour. Wi, e seki bon de presize, nou, le komiser de polis, dayer, inn met lanfaz avek bann evennman ki ena, ki pe profile a lorizon. Donk, bann dimoun ki ena tandans pou al fer bann manifestasion san aviz le komiser de polis, me sirtou kot ena, pandan bann manifestasion, bann propo deplase ki dir, alor sa, normalman, lapolis pa pou tolere. Yer ki finn ena bann manifestasion. Donk, mersi, nou finn ekout, mersi a larezi, nou finn ekout ladeklarasion de Shiva Kuttan, ki okip lakominikasion de lapolis, ki pou mwa, mo lopinion personel, e bann dimoun ki pe ekoute, mo explik zot enn tipe lademars de Shiva Kuttan ki pe rod vinn dedwann bann vwayou dan lapolis, pa tou lapolis, lamazorite, 98% dan lapolis, se bann extra bon ofisie, me kelke 2, 3% ki ena, se bann vwayou ki finn azir kouma tonton makout, taler de Bebe Doc, kouma ti ena dan Haiti, e sa, nou pou kontigne e denons set fason de fer. Donk, bann dimoun bizin realize ki kan Shiva Kuttan de lapolis pe vinn dedwann seki finn arive, pe rod donn explikasion ankor enn fwa, be mo demann Misie Shiva Kuttan al trap le Public Gathering Act, al relir si pa bizin aviz lapolis ou pa. Nou pou gagn lokazion toutaler demann sa bann lezot dimoun, kouma Dave Arnam, me osi, si lapolis pa ti kone, pe fer enn fet kot pe donn lebay a bann dimoun, kot ena swadizan 3000 dimoun ki a 200 met, kelke 200 met de sa manifestasion ki finn pase la, kouma ou explik ena SSU, eski SSU ti laba prezan pou vinn akey bann dimoun ki vinn dan fet pou donn bay, ena bann jeep lapolis, finn ena plizier ki finn deplwaye. Donk, mo panse ki bann dimoun finn trouve sa deplwaman de bann SSU, bann deplwaman de bann gro bra de lapolis, bann vwayou de lapolis, be, mo krwar ki lapopilasion kapav zize si pa Misie Kuttan pe dir laverite, oubien, mo pe poz lakestion, hein, donk si pa li pe dir laverite, oubien li pe vinn esey, kouma dir, anbobinn lapopilasion dan lafarinn ankor enn fwa, be, mo les Dokter Avinash Teeluck komant lor la, seki Shiva Kuttan finn dir. Avinash Ramtohul, Kovilan, hein. Ouais. Avinash Ramtohul. Yeah, ok. Alor, bon, get sa. Deza, larezon ki linspekter Shiva Kuttan pe dir, se ki pa finn inform lapolis. Or pa ti ena okenn nesesite legal d'informe lapolis. Ok. Anou get so rezonnman enn kout, li kone, li tre konsian ki pa ena okenn nesesite legal pou inform lapolis, me li dir ki pou bann mezir de sekirite, kan pe manifeste dan enn plas, ena enn serten nonb de personn, e to'nn dir li Kovilan, 150 a 200 met de la, e omilie ena SSU, ena SMF, be mo pa trouve kot larezon ena pou vinn dir ki bizin aret bann la parski sa kapav poz bann risk o safety de sa bann dimoun la. Be non, se te tro lwin. Alor, la, zot pe sey fer nou aval bann koulev, kom touzour, e pe sey defann lindefandab, kouma nou dir. Alor, get sa, nou sorti dan sa bann ti deba enn tipe petty la, parski mwa, mo trouve ki pena okenn value, okenn valer dan bann argiman ki'nn met devan par Shiva Kuttan. Kan nou get li dan laperspektiv olistik, se ke ena enn serten bann personn ki tre, tre mekontan par rapor a ladesizion lor enn issue, e le zour, laselebrasion ete par rapor a set desizion. Alor, d'enn kote, ena enn Premie Minis ki pe al selebre enn desizion, de lot kote, ena enn lekip de bann personn ki pe al kont sa desizion la, e Misie Lanperer Pravind Jugnauth, ki pran li pou le propriyeter di pei, pa gagn drwa okenn dimoun vinn dir kwa ki se swa kont li, sirtou devan li. Kan li pe desann, li sipoze ti pou pas devan sa lekip ki pe manifeste la. Alor, dan le pei Moris, nou pa gagn drwa manifeste. E deza, kan nou get seksion 1 de not konstitision, li dir ki Mauritius shall be a democratic and sovereign state. Right? Alor, demokratik ve dir osi tou bann drwa ki bann konvansion internasional donn tou bann Morisien, ke se swa le ICCPR, le International Covenant for Civil and Political Rights, le Human Rights, ki, anfet, osi preskri par nou bann lalwa, nou konstitision, e nou konn tre bien ki nou ena le drwa a lasosiasion. Se vre ki ena enn seksion ki dir ki sa bann drwa fondamantal ki nou ena dan provizion seksion 13 de lasosiasion, li kapav et deplase dan enn sitiasion kot ena danze a lavi, ena danze a lasante de bann Morisien, danze a lasekirite nasional. Be sa zour la, pa ti ena okenn sa bann eleman la. Se pou sa ki nou pe mintenir ki lafors itilize par lapolis ete disproporsione. Hein? Alor, Kovilen, kan nou get osi bann komanter de bann personn, sirtou bann zenn, ki santi zot, anfet, etrangle, anfet, parski zot pa pe kapav exprim zot kouma bizin. E nou bann zenn, se bann zenerasion Z la, zenerasion alfa. E sa bann zenerasion la, bizin konpran bien. Li nepli kouma bann zenerasion avan de Moris, bann baby boomers ek X, Y. Right, la nou pe koz Z ek alfa. Z ek alfa, sa bann la pou vinn bann future leaders dan de deseni omwin. Right? E lexanp ki nou pe donn bann la, zordi, se tre, tre danzere. Mwa, mo panse ki, de par sa aksion la, le dega ki sa finn fer dan latet bann zenn, si lepep pa pran okenn aksion kont sa gouvernman la, sa dega la, li pou enn dega ireversib dan lefitir. Zordi, nou ena bann manm diaspora ki pe ekout nou, pe met zot letan pe ekout nou, parski zot konserne par lepei. Zot konserne seki ariv nou ti Moris. Me kan zot trouv sa, e osi bann Morisien ki pe ekoute, se sa le mem concern, e li atristan, Kovilen, e li osi fer per a bann zenn. Mintnan, azordi se Rajen Narsinghen, demin li kapav Avinash Ramtohul, li kapav Iqbal, et cetera. Li kapav ninport kisannla. Li kapav ninport kisannla, li kapav enn manm dan ou fami. Alor, pou mwa, li inportan ki nou kondann bann aksion parey pri par le gouvernman e par lapolis. Kovilen. Mersi, Avinash. Donk, mo panse nou trouv bann komanter ki larezi pe mete, bann komanter ki dimoun pe fer lor Facebook, e nou trouv larezi pe pa met sa lor lekran. Zot pou trouv bann mesaz, bann komanter ki dimoun pe fer lor Facebook e ki inportan. Nou remersie bann dimoun ki pe fer bann komanter e mo krwar se enn tipe lamazorite de lapopilasion morisienn, ke swa Lil Moris, swa lexteryer, ki vreman ankoler, revolte par seki finn arive mardi a Hermitage. E donk, nou pou ena bann lezot invite toutaler, e Avinash pou res avek nou, e mo pou esey gagn Dave Arnam o telefonn pou komant enn tipe seki finn arive. E donk, mo rapel bann dimoun ki zot pe ekout nou sur Mo Radio, lor nou paz Facebook Mo Radio e osi sur YouTube Mo Radio e an mem tan sur la page Facebook de Mauritius Global Diaspora. Nou remersie tou bann dimoun ki pe get nou, bann la fek anvway mwa enn mesaz. Nou ena apepre enn sinkantenn de personn sur Facebook e nou ena kelke 480 dimoun sur nou paz YouTube ki pe ekout nou, ki nou remersie zot. Kontigne partaz le live e nou pou demann Avinash kontigne komanter enn tipe lor sirtou, mo pa kone si li finn gagn lokazion, Avinash finn gagn lokazion ekout la conférence de presse de ce matin du ministre, et au numéro 11 là, comment ça s'appelle, mo pa gagn so nom. Seeruttun. Mahen Seeruttun e osi Doreen Chakori ki finn fer bann komanter. Si ou finn gagn lokazion ekout Mahen Seeruttun ki pe evit bann kestion e mo panse nou tou konn le karakter de Mahen Seeruttun, se pa enn dimoun ki poli, me malerezman li mal pri e la mo trouv Ariane Binet ki pe dir, Misie Kovilan, Kovilan toukour Ariane, donk pa les sa de minis la dir ki ou fer, ti pe fer sinema. E donk, si Doreen Chakori trouv ena sinema, be laprosenn fwa ki mwa mo fer sinema, mo fer li vinn aktris li osi, lerla mo va montre li ki apel sinema, Doreen Chakori. E donk, Donk, mo les ou komant lor la enn tipe, an atandan, mo pou esey gagn Devanam pou li intervenir. Mersi. Ya, ya. Bon, an fet, seki nou trouve le gist de seki le minis, bon, Mahen Seeruttun finn dir, seki sa manifestasion la, se ti enn manifestasion ki ti premedite. E li pe rely lor la pou dir ki bann aksion pri par mouvman Rann Nou Later, se ti pa bann aksion ki korek. Bon, mwa, mo panse ki dan enn pei ki nou apel demokratik, tou dimoun ena drwa fer enn manifestasion. Ena diferan pei ki inplemant sa dan diferan fason. Nou kone a Londres, boukou parmi zot pou kone, ki bann dimoun zot ena tout laliberte. Avinash Ramtohul, mo vreman dezole, mo interonp ou. Nou pou rekontigne lor la, me la, nou pou ena Devanam, e a Moris, se nou tou konn Devanam kom enn gran defanser de drwa de lom, enn gran avoka ki ena enn repitasion ziska azordi. Dimoun morisien ena boukou de respe pou Devanam. Li enn tipe soufran, me malgre sela, Devanam finn aksepte, finn reponn prezan pou reponn a nou bann kestion azordi lor nou lemision Dekodaz ki nou pou ena tou le samdi apartir de 14 er a Lil Moris. Devanam, bonzour. Bonzour a tou lemonn. Devanam, donk, nou finn trouv ki finn ena enn manifestasion pasifik e nou finn trouv sa fason de fer de lapolis, kot finn malmenn bann dimoun e osi finn ena laviolans, kot finn ena blesir de Rajen Narsinghen ki finn aterir a laklinik. Ki ou ena pou komante lor la, Devanam? Mersi. Be, zot bizin konpran, apre Papa Doc, mintnan se Bebe Doc. Se sa mem Papa Doc la ki ti fer aret Gaëtan a laeropor, lor enn sinp evidans d'enn pimp e residivis. Trenn li dan lakour, amenn li lasiz tou, apre kes retire. Mintnan, parey kouma Dokter Ramgoolam, ki kalite zot pa ti fer aret li? Kouma enn vilger kriminel zot ti aret li? Ou kapav aret enn premie minis koumsa? Mintnan, get Malezi, pa ti ena enn premie minis ki inn arete, li dan prizon pou lemoman la. Kifer zot pa ti fer aret li parey kouma zot ti fer aret Ramgoolam? Lakiltir Jugnauth, li res pir dan listwar nou pei. Mintnan, sa kiltir la inn swiv par le fiston. Fiston osi ti ena so par dan arestasion Dokter Ramgoolam. Seki mo trouve lor sa manifestasion la, se inkrwayab. Se ekaran e se kom, anfin, toutswit, mo ti met enn post pou dir ki the cry, nou repiblik, nou fini, nou demokrasi fini dan sa pei la depi lontan, e ki nou bizin marye pike ansam pou kapav redres nou demokrasi si nou kapav. This is the ultimate goal ki nou ena la, la, avek eleksion. Se pa kapav gete sa senn la. Hey, Rajen is known to be one of the most respected activists e osi analis human rights dan Moris. A okenn moman, li pa disrespe okenn dimoun, mem so adverser politik. He's a wonderful person. E eski donn li enn tretman parey? Sa kalite tretman la, li dir, "Ayo, mo lipie." Ki sa senn ki zot fer la? Kovilen, nou ena tou le gran respe pou sa garson la. He is a wonderful man. Me nou bizin fer kiksoz boukou pli avanse, pouse pou nou kapav reisi amenn lazistis a Rajen. E lezot, kanmem, lezot osi. Ena lezot dimoun ki arete, me sannla, se atros. Li pe plengne, e la, lapolis ena drwa servi fors. Me reasonable force, sa kalite lapolis la, me ki fors ki ti bizin servi avek Rajen? Nothing at all. He was there, a bystander, stating what he felt about this interview, about this manifestation. There was nothing wrong. There was nothing illegal, unlawful whatsoever. Mintnan, ki zot pe rode mintnan, se tas enn soz, kouma apel sa? Rogue and vagabond. Rogue and vagabond is the bloody state. The state, the police is rogue. The police are vagabond. And those who ordered the arrest and detention, met lapolis sentri dan klinik. E ou la, ki kalite barbar zot kapav ete? Bon, vreman, mo feel bad about it. I regret I couldn't come on the link because not too well. But I wanted to see Rajen today, but I couldn't. It was raining so much, and it's 12 degrees in Curepipe right now, Kovilen. Non, pena problem. We will have to find the best way to combat this blasted, seki mo apel li, se enn antors extraordiner a la konstitision, a not liberte d'expression dan nou pei. Pa bliye, papa Petite Ile, boug la vinn premie minis san pas par eleksion. Li pa'nn soz pou so papa. Kouma li kapav soz pou lezot dimoun? Li pa'nn resi atann ekout pou so papa terminn so manda, non. Me kouma ou le li, so granmoun la ki tir li dan karo kann, amenn li dan parlman? Pena okenn respe, pena okenn dignite. By all means legally available, the ballot box must answer against this man. Nou bizin fer sa travay la, enn kou, Kovilen. Mo kone ou pe fer enn travay extraordiner depi Lond. Carry on. If there's anything else I could add, I would certainly. Mersi, Devanam. Avan ki ou kit nou, nou finn relev seki Shiva Kuttan finn dir ki pa finn aviz le komiser de polis pou sa manifestasion ki finn fer a Côte d'Or, Hermitage. Me par kont, nou osi relev seki Mahen Seeruttun finn dir ki sa manifestasion la ti premedite. Donk, ena enn kontradiksion dan seki Shiva Kuttan pe dir e le porte-parole de la police, e nou get Mahen Seeruttun ki pe dir ti premedite, e de lot kote, nou trouv tou sa bann fourgon de la SSU ki ti prezan. Donk, zot pa kapav vinn deklar inosan. Eski ziridikman ou trouv sa enn problem pou manifeste under the Public Gathering Act, enn manifestasion pasifik, Devanam? Mwa, mo feel dabor ki nimero 1, kan ou ena enn manifestasion pasifik, under 10 or 11 persons, there is no need to ask for permission of the police. And si, pa neseser. Yer, bann madam pa finn fer manifestasion devan parlman, me ki permision zot gagne? Zot pa'nn demande, pa neseser. Se lapolis ki anplifie sa zafer la, dan le sans, parey kouma ti pou rapel, kan ti pourswiv Sawmynaden, tir delit lor twa lakour, vous autres. On dirait nou dan enn police state, Papa Doc, Bebe Doc dan Haiti. Tonton Makout. Wi, Tonton Makout, zot bizin kite Haiti, zot refizie a Paris, papa e piti toulede. Me mo pa kone kot sa ena pou bizin ale la. We got to work for it. I said that there was no need to ask. And if there was any aggravation, c'était à cause de la conduite de la police avek so gro, gro van, so taper, so tou ladan. Mwa, mo krwar ki in any democracy, in any democracy worth its name, there should not have been any this sort of arrestation e osi fors de britalite, sirtou lor tou sa bann dimoun la, e an partikilie Rajen. Devanam, mersi boukou. Donk, mo swet ou enn prompt retablisman, boukou de vitamine C e bon repo. Mersi ankor enn fwa pou ki'nn pran letan e pou vinn lor nou emision. Mersi. Mersi, Kovilen. Bon kouraz e kontigne sa lalit la, bann zanfan. Mersi. Ale, take care. Donk, nou les Avinash Ramtohul komant enn tipe lor seki Devanam finn dir. Wi, dakor. Dabor, mo panse, mwa, referans ti fer a enn de eleman, Kovilen, ki nou ti gete avan, setadir bann provizion de Public Gatherings Act, ki permet bann Morisien fer zot manifestasion ziska ki zot pa depas 11 personn. Ok? E nou ti pe vinn sur le point osi ki, kan nou get bann gran demokrasi kouma Langleter, par exanp, ena enn plas dan Hyde Park, dan Londres, to pou konn sa bien, ki permet ninport kisannla al exprim li laba pou, kont le gouvernman, it's immaterial. E a Paris, ena Place de la République, kot bann manm de la sosiete kapav al exprim zot osi. Mintnan, mo panse ki referans inn fer osi a la manifestasion ki ti organize par bann madam yer. Alor, kifer pa ti ena okenn reaksion? Si ti ena reaksion yer, ti pou rann kadik la rezon ki zot finn done an term de safety de bann dimoun ki ti deza prezan a la Place de la Fonction. Ok? Alor, se pou sa mo panse ki zot pa finn intervenir yer. E deza ki zot finn pran enn gran kou, right? Zot finn pran enn gran kou apre lafors ki lapolis finn itilize e linpak ki sa finn ena, lasante de Rajen, right? E zot pa ena anvi fer enn repeat, bis repetita of seki inn arive zedi. Alor, Rajen, nou finn travay ansam pandan boukou letan, Kovilen, e nou tou ena boukou de respe pou li. Ena boukou, boukou etidian ki azordi bann lezis, bann avoka, bann avoue ki finn pas dan lame de Rajen. Li komann boukou de respe. E mo panse, enn personn koumsa, li pa merit enn tretman parey lor so prop later, dan so pei kot li finn ne e kot li finn kontribie dan devlopman ekonomik ek devlopman human capital ki zordi pe servi lepei. Okontrer, ti bizin enn tretman kot nou valoriz bann dimoun koumsa. Me mo panse ki MSM, li ena dan lakiltir, dan so prop DNA mem li ena, kot li pa valoriz bann dimoun ki pe fer dibien pou lepei. Bannla bizin bann dimoun ki ena bann lespri ki makiavelik, ki kapav vinn fer bann dezord, mem si, e kot sa bann dezord la servi zot e servi zot pos. Alor, bon, pou rezime inpe, se ki lintervansion de Maître Hurnam, dan sa fason la, kot ena de trwa pwin salian. Enn pwin, sete par rapor a seki lalwa dir, seki lalwa rekomande. E deziem osi, par rapor a linaksion de lapolis swit a la manifestasion ki ti organize par bann madam yer. Right? Me over and above tousala, Kovilen, kan nou get le mood mem dan lepei, kan nou get le mood dan lepei, se enn mood kot dimoun, biensir, zot dan enn frayer. To finn mansione inisialman ki mo pe travay dan la sirkonskripsion, enn sirkonskripsion riral, nimero 10. Kan nou zwenn boukou bann dimoun, bannla zot pe per pou exprim zot, zot dir, "Get sa, nou avek zot, wi, nou pa pe kapav sorti mintnan la, parski ena boukou reprezay ki nou kapav gagne." Ena bann dimoun ki pe atann promosion, ena dimoun ki pe atann travay, ena dimoun ki pe atann bann let de bann patant taxi, et cetera. Me to trouve ladan, ki zot fer? Zot met enn sword of Damocles, right, lor latet dimoun pou dir ki si to al laba, right, to pe riske to travay. E sa, tou sa promosion ki finn done a lapolis, nou kone ki fek pase fer kelke zour. Me sa bann promosion la, aparaman, zot pa aplikab imediatman. Ena enn period la. Ena enn period pandan lekel pou get zot behavior, e zot behavior satisfactory dapre le term defini par MSM, a se moman la, zot promosion pou konfirme. Me la, nou trouve ki pe trap bann dimoun, pe met zot dan leto, pe dir zot, si zot pa swiv, zot pa dance to our tune, then you will not dance at all. Right? Alor, e boukou dimoun nou trouve inn ras zot pie diri, swa inn fer zot pie diri vinn difisil pou gagne, ki fer ena bann transfer pinitif a tor e atraver, right, left and center. Zis akoz enn personn finn al dan enn reynion dan enn parti politik ki pa asosie avek le MSM, alor bizin transfer sa personn la. E la, Kovilen, nou met an gard sa bann minis la, sa bann minis ki pe servi zot pouvwar pou rann lavi bann dimoun difisil, zis parski bann dimoun la pa pe al manz oranz, be la, pou ena bann reperkision. Kouma gouvernman sanze, pou ena bann reperkision, parski nou pa kapav aksepte enn dimoun li plan so lavi, so lekol zanfan, so travay madam, so medikaman pou so paran, so tretman pou so paran, li plan tou par rapor a so letan ki li ena. E si pe pran sa letan la, pe rann li difisil pou li kapav gagn sa letan la, an le transferan de Port-Louis pe avoy li Baie du Cap, me ki nou pe fer avek nou bann prop dimoun? Anfet, nou tou kone ki'nn ariv Chrisland. Nou kone MSM kouma li finn servi enn dimoun, ki li fer avek lapersonn. Nou finn trouve ki'nn ariv osi le loudspeaker. Sa, ce sont que deux exemples. Ena boukou lexanp koumsa ankor ki pou vini. E mo sagrin pou dir ki li kapav zordi enn dimoun, li pe osi dance to the tune of MSM, le zour ki li nepli relevant to the party. Al gete ki'nn ariv Krishnenn, al gete ki'nn ariv loudspeaker. Me tousala, se vre ki nou finn al dan lot larout dan lakonversasion, Kovilen, me nou pa kapav disosie sa bann aksion la, parski se tou bann aksion ki la pou fer per bann dimoun. Alor, tousala kadre pou kapav kree enn klima de frayer, parski se lanperer ki dwa rule e ki ve rule pou touzour. Me non, be non, nou enn eta demokratik. Lepep morisien, li konsian ki lavwa di pep, lafors di pep, li pli for ki lafors politik ki ninport ki lider dan enn pei kapav exerse. E mo pa pe dir sa pou Pravind Jugnauth. Mo pe dir sa pou tou bann lider ki kapav vinn rule sur le pays. Pou nou, pou le Morisien, li inportan ki fer le gouvernans within the respect of the rule of law. E sa, se siprem, li reprezante dan lakonstitision, fode tou seki pe fer, li al par rapor a lakonstitision. Mo panse li tre inportan kan nou koz rule of law, kan nou koz lademokrasi. Mo tann Minis Seeruttun se matin pe dir ki Moris ankor enn demokrasi. E mo krwar li inportan de souligne ki trwa lane konsekitivman, finn ena enn rapor, le rapor V-Dem, ki finn dir ki Moris, depi 3 an de sela, finn dir ki Moris, vwala, nou trouv enn dimoun ki pe dir, "Still use democracy and Mauritius in the same sentence." Enn komanter de enn internot ki pe met sa oba, e mersi larezi. Donk, mo krwar ki mo pa tro konpran enn dimoun intelizan kouma Misie Mahen Seeruttun, kouma li pa fouti kapav lir le rapor V-Dem, li pe vinn dir ki tou korek, e kan nou get azordi, se enn tas lor larepitasion de Moris depi le MSM finn pran le pouvwar, kot finn dir ki Moris inn baskil dan enn otokrasi. Mo pou vinn toutswit lor Ravi Ratna, e ankor enn fwa, mo dir bann dimoun ki pe ekoute, si Ravi Ratna ena anvi enn drwa de repons, be, li ena mo nimero telefonn, li kapav vinn reponn oubien partisipe pou li reponn a bann komanter ki mo pou fer lor seki Ravi Ratna finn dir lor Radio Plus e seki Ravi Ratna finn dir lor emision 7 sur 7 lor Top FM yer ki, bon, bann dimoun inn anvway mwa sa, mo finn fer le devwar dekoute. Ravi Ratna, se pa enn kamarad, se enn frer, me li bon de fer resortir ki Ravi Ratna, kan ti avek le MSM, li ti enn siper bon orater, bon garson, ki ti res Langleter, e li bon de fer resortir ena bann fe ki li inportan de souligne ki Ravi Ratna, se dernie tan, finn ena bann sousi ziridik e bann problem de later avek so bann prop fami, ki sa finn etal dan le piblik. Li bon de souligne osi, kan Ravi Ratna pe vinn deklar le Blanche-Neige e pe vinn met tas lor sertenn bann dimoun, li bon de fer resortir ki okenn politisien a Moris zame finn tret enn zournalis de femel lisien. Be, sa Ravi Ratna ki pe vinn koze, pe vinn deklar Blanche-Neige azordi, bizin rapel lapopilasion ki Ravi Ratna, se li ki finn maltret enn tifi zournalis, tret li de femel lisien. Be, sa se bann fe ki fode pa oubliye. E osi, nou bizin fer resortir ki ti finn enn lanket kan Ravi Ratna, ki enn tipe malere, kan so fam ti soufrant, ti al fer enn intervansion an Ind, finn ena enn lanket ki ti finn ena lor grant ki finn done pou al fer loperasion an Ind, e sa Ravi Ratna, be, mo donn li lokazion vinn reponn, si li kapav reponn, pe vinn deklar sa, e li pe azordi, mo panse ki dimoun bizin kapav reponn. Si Ravi Ratna pe vinn koz opozan, pe vinn koz dan Laswis, pe vinn koz X, Y, Z, Ravi Ratna, mo redonn li lokazion pou vinn reponn, bann dimoun ki pros avek li, bann dimoun du MSM, Ravi Ratna azordi bizin kapav vinn reponn ki so onorer li gagne avek State Trading Corporation as a retainer fee kom avoka du STC e konbien lezot plas li gagn retainer fee sou le gouvernman azordi MSM. Ravi Ratna bizin vinn reponn kan li pe koz e bann lezot dimoun, mo panse Ravi Ratna bizin vinn reponn konbien so onorer azordi li gagne, si pa 250, 300 000 roupi par mwa de la STC as a retainer fee. E donk, mo pou les nou kamarad Avinash Ramtohul reponn enn tipe a bann atak ki finn ena anba sintir de Ravi Ratna. Mersi, Avinash. Wi, mersi, Kovilen. Mo ti gagn lokazion ekout so intervansion an integrite, an full, an integral plito, de Ravi Ratna. A plizier repriz, li dir ki li enn kamarad avek Rajen Narsinghen. Mo panse ki pa ti ena okenn lie li mansionn sa, parski kan nou get bann atak ki li pe fer sur la personn, right, sa fraz la, li pe vinn, kouma dir, indemnify limem. Me deza, nou konn enn tipe bann fraka du maître Ratna dan le pase. Kan li pe vinn koz avek zournalis dan lafason ki li finn koze, e kan li pe mank di respe bann madam, d'enn kote, zot fer krwar ki zot pe milite pou bann drwa de bann madam, pou respe pou bann madam, pou non-violans kont bann madam, me so bann parol mem, sete bann parol verbalman agresiv anver bann madam, kan li ti fer sa aksion la kont sa zournalis la, Kovilen. Deza, sa li pe fini dir nou enn tipe kot lapersonn sitie. Mintnan, lapersonn, kan li pe vinn analiz sa, a enn moman done, li ti dir, alor, mo quote li, hein, si mo pa tronpe, ti ena 3000 a 5000 personn. Me kan nou pran 3000 a 5000, li pe fer diferans de 2000. Savedir, lor 3000 personn apepre ki zot claim ti ena, to pe fer enn diferans de 2000, to pe ogmant sa par 66 %. Be nou ti kone Ravi Ratna pa konn fer matematik. Me enn kout koumsa, la mo'nn inpe sirpri, mo'nn inpe inpresione par so inabilite pou kapav kont bann sif bien. Alor, selman, so bann propo, deza, li pe koz lor laposibilite ki ti kapav ena enn derapaz. Mintnan, mo krwar li pa finn resi osi kont ladistans ki ti ena ant laplas kot bann personn ti pe manifeste e laplas kot sa bann dimoun ti pe asize la. Right? Ankor enn kestion de matematik la. Right? Ena bann dimoun ti pou dir 300 met osi, parski ti pou kont 150 met de fwa zot. Ok? Alor, la, nou trouve ki bann argiman, ankor enn fwa, ki Ravi Ratna pe amene, se bann argiman ki fel tre, tre to. Se bann argiman ki pa tenir larout dan latet bann Morisien, ki fer bann Morisien, se enn pep ki intelizan, se enn pep ki kalkil bien, kan pe dir li enn serten zafer, li pa nek krwar tou seki met devan li. Alor, pou mwa, bann argiman, bann atak de Ravi Ratna, li lor enn nivo kot li abitie opere, e mo panse ki li pa fer laktialite. Mersi, Avinash. Mo demann larezi pas enn ti kout sa video la pou rafresi lamemwar de nou bann internot ki pe swiv nou, sa video de la britalite polisier. E kan nou fini pas sa, nou pou get enn ti kout toutaler, kan ena enn lot invite ki pou zwenn nou insesaman, lerla mo poz enn ti kestion lor le sirintandan Latchann. Kan bannla pe vinn dir bann opozan politik, be nou pou get enn ti kout kot Latchann ti ete kan ti ena reynion du MSM o Sun Trust oubien ninport ki kote, kot Latchann ti ete. E azordi, li bon de fer resortir, ce sont des faits. Si mo pa tronpe, eski, mo poz enn kestion, eski sete le sirintandan Latchann ki ti pe menn set operasion dapre lartik de L'Express ki finn dir ki enn operasion spesial finn monte, e Sivakuttan dir li pa okouran, e L'Express finn dir ki enn operasion spesial finn monte pou sa bann opozan, bann manifestan ki ti pe vinn fer bann manifestasion pasifik. Nou pou montre bann foto, me avan sa, mo demann larezi pas lavideo de la brutalité policière à Hermitage. Mersi. Non, mo pa mor san laliberte, mo le konpran ki pe arive, bann larivier finn detourne par bann move lame. Bann zenn blan devore dan plin soley dife. Bann zwazo napli le sante, lapli osi pa oule tonbe, dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. Bann zwazo napli le sante, lapli osi pa oule tonbe, dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. 40 ans au pouvoir, moi je trouve aussi que c'est trop. C'est ça qu'on appelle la dictature. 30 ans de pouvoir, moi je trouve aussi que c'est trop. C'est ça qu'on appelle la dictature. 20 ans de pouvoir, moi je trouve aussi que c'est trop. C'est ça qu'on appelle la dictature. Mon Afrique n'est pas à vendre. L'Afrique n'est pas à vendre. On n'a pas le droit à la grève. On ne peut même pas manifester. On ne dit pas ce que l'on pense. Moi, je vous dis ce que je pense. Moi, je vous dis ce que je pense. Je m'appelle Joseph Bond. Allez-y le dire à Denis Sassou Nguesso que c'est trop, mais c'est ça qu'on appelle la dictature. Allez-y le dire à Omar Bongo que c'est trop, ça qu'on appelle la dictature. Allez-y le dire à Biya Paul que c'est trop. C'est ça qu'on appelle la dictature. Mon Afrique n'est pas à vendre. Mon Afrique n'est pas à vendre. On ne dit pas ce que l'on pense. La justice n'est pas juste. L'expression n'est pas libre. Moi, je vous dis ce que je pense. Je sais que je suis déjà mort. Je m'appelle Youssef Bond. Allez-y le dire à Denis Sassou Nguesso que c'est trop, c'est ça. Ok, mo remersie larezi pou sa video la. Nou akeyir mintnan nou kamarad Chetan Baboolal, e nou tou konn Chetan Baboolal, enn kamarad ki finn kandida nimero 10 sou labannier di MMM, dernie eleksion, enn kamarad avoka ki li osi souvan defann bann kamarad peser, bann kamarad, bann ti dimoun, li touzour reponn prezan pou defann bann dimoun on a pro bono basis, setadir gratwitman, li la pou defann bann ti dimoun. Nou remersie kamarad Chetan Baboolal pou so prezans. E anmemtan, nou remersie Avinash Ramtohul ki finn la depi le debi. Malerezman, Avinash Ramtohul ena enn commitment personel. Mo demann Avinash unmute kot li ete, e si ou ena enn dernie komanter avan ki ou ale, Avinash Ramtohul. Mersi. Ya, dakor, Kovilen. Dayer, mo ti kontan salye mo kamarad Chetan, ki inn zwenn nou. E mo ti pou dabor anvi swet enn tre bonn rekiperasion a nou kamarad Rajan. E mo espere ki li revinn lor terin tre, tre rapidman, nou bizin li. E Rajan, de tout fason, li akonpagne par bann blessings e bann bon swe de tou le Morisien. E dezieman, mo ti pou kontan dir osi ki la, nou, se enn period tre, tre nwar pou le pei, se enn period de pir diktatir ki zame nou ti ena avan, e fodre ki nou tou met lame, latet ansam pou liber nou pei. Fodre pa nou ena divizion, MSM finn kre boukou divizion, finn diviz Mama Moris an dizenn de bout. Nou bizin rakomod Mama Moris, nou bizin rakomod nou sosiete, e nou bizin kapav, kouma mo dir, met nou latet, lespri ansam pou nou liber Moris, pou nou fer li reflerir, reprospere ankor. Mersi Kovilen, mersi a tou oditer. Avinash Ramtohul, avan ki ou ale, mo fer enn komanter lor seki ou finn dir. Mo panse, kan nou pe koz sa fason ki'nn desir nou popilasion bout par bout, e mo espere nou kamarad Nativaramen pe ekoute sa ki apel balkanizasion dan enn popilasion. Kan nou koz balkanizasion, se sa, si li pe condone seki Padayachy pe fer, kan nou dir Padayachy pe fer sektarizasion dan nimero 13, be li bizin koz osi Padayachy, e mo dir Nativaramen ena le kouraz pou vinn dir sa lor Padayachy osi. Enn tre bon kamarad, Nativaramen, donk, me selman parfwa kan mo bizin rapel sertin bann kiksoz, bann fe, parey kouma mo finn rapel seki Ravi Ratna finn dir, seki Ravi Ratna finn fer dan lepase, finn tret bann zournalis de femel lisien. Ravi Ratna, kan ti ena bann alegasion, mo pa kone kot lanket la finn ale, se enn kestion, me mo donn li lokazion vinn reponn. Ravi Ratna vinn reponn ki ti arive kan ti gagn grant, kan so madam ti al fer loperasion an Ind. E osi, Ravi Ratna, ki li kapav ena le kouraz, ki li pe vinn kritike azordi, vinn dir ki so retainer fee li gagne kom avoka de State Trading Corporation. Donk, pa vinn deklar Blanche-Neige, kouma dir, vinn, kouma dir, ant gime, se kouma dir, pran prostitie lor laplas pe vinn dir li enn vierz. Donk, se lwin de la. E donk, sur sa, mersi boukou, Avinash Ramtohul. E mo rapel zot ki nou ti ena azordi nou bann premie invite. Se enn plezir, enn loner pou gagn Avinash Ramtohul, Chetan Baboolal, lor nou emision ki nou pou ena tou le semenn apartir de 14 er e sur l'île Maurice, 11 er sur Londres e midi sur l'Europe, seki nou apel nou emision Dekodaz. Chetan Baboolal, ou premie linpresion lor seki ou finn get sa video la e ou linpresion. Mersi. Bonzour, Kovilan, e bonzour tou lezinternot e osi a la diaspora morisienn ki pe get nou live azordi. Seki nou pe trouve, li vreman, kouma kamarad Avinash finn dir, li aberan. Nou dan enn sosiete kot drwa imin pa pe respekte. E osi, kan nou finn trouv ki kamarad Narsinghen, ki enn lezis, et malmene. E ki li ti pe fer? Li ti pe pran laparol pou enn liberte d'expresion. Se sa ki, kot nou pei finn arive zordi. Liberte d'expresion pena. Kouma ou pe koze, e sa inn pas devan nou lizie, devan piblik ki finn trouv sa, an realite, sa gouvernman la, ki kalite sistem li pe adopte, ki fason li pe azir. Donk, nou kapav dir diktatir inn fini instale konpletman dan sa pei la. Mersi boukou, Chetan. E ankor enn fwa, mo demann larezi pas lafoto di superintandan Latchann ki L'Express ti highlight. Vwala, bann internot pou get enn ti kout. Kan nou get sa ofisie, le superintandan Latchann ki prezan parmi bann dimoun ki finn et site dernierman dan enn afidavit ki finn zire, kot nou get par deryer li, nou trouv lansien minis Sawmynaden ki finn site kom bann dimoun de mes dan lafer de Kistnen. Nou get bann dimoun akote, e Madam Dookun e Latchann parmi le MSM ki finn paret dan enn lartik an 2018 lor L'Express. Nou demann larezi pas enn ti kout, anmemtan lot lartik ki finn paret avan yer dan L'Express. Vwala, une équipe spéciale de la police sous la direction d'un ACP créée pour surveiller les opposants au numéro 8. E nou get lafoto, prezans de l'ACP Manoj Latchann, enn komite santral du MSM. Ou komanter lor la, Chetan Baboolal, silvouple? Be, pou mwa, enn polisie, li bizin pa parti prenan dan okenn reynion politik. Donk, li, nou finn trouve ki li finn parti prenan dan komite santral du MSM. La osi, enn fwa, se aberan, e ou kone, kan ou partisip dan bann reynion politik, li gagn so promosion, li finn ale mem. E osi, zot pe instal enn sistem de frayer kot pena sa lonetete la dan zot travay mem. Zot bizin disipline zot mem dabor, e bann polisie, kouma si nou pe trouve ki li prezan sur le lieu, me li pa finn azir. Savedir nou pe trouve ki pe azir sou lord politik, pe azir pou zis protez sa gouvernman la, pe azir dan enn fason inimin ek bann lopozision. Donk, li vreman, vreman sagrinan kot nou pei finn arive zordi, ek bann fors de lord ki pa pe fer zot travay korekteman. Exakteman, kan nou get anmemtan enn dimoun ki bann la pe vinn deklar Blanche-Neige ankor enn fwa, comment se fait-il ki enn superintandan de polis ki finn partisip dan bann reynion du MSM, selon les dires, eski li finn gagn promosion sa vites la pou vinn superintandan, sa vites ki li vinn superintandan la, e antan ki enn manm du MSM ki pe menn enn lekip pou opres bann manifestan a Hermitage, eski sa li korek? Be, nou les lapopilasion zize. E nou finn ena, nou ena enn lot, larezi, ti ena enn lot zafer ki nou ti bizin pase. Nou pas enn ti kout, si nou ena, oubien nou terminn lavideo, apre nou les Chetan Baboolal komant lor le res de set video avek laviolans ki finn ena. La dictature. Mon Afrique n'est pas à vendre. L'Afrique n'est pas à vendre. Elle n'est pas à vendre. Mon Afrique n'est pas à vendre. Mais j'en ai marre. L'Afrique n'est pas à vendre. Mon Afrique n'est pas à vendre. L'Afrique n'est pas à vendre. L'Afrique n'est pas à vendre. Mon Afrique n'est pas à vendre. La dictature. Non, mo pa mor san laliberte, mo le konpran ki pe arive. Bann larivier finn detourne par bann move lame. Bann zenn blan devore dan plin soley dife. Bann zwazo na pli le sante, lapli osi pa oule tonbe, dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. Bann zwazo na pli le sante, lapli osi pa oule tonbe, dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. Mersi. Donk, nou reviv enn tipe sa moman dan Hermitage, kot loperasion miskle de bann, mo pa kone si pa polisie oubien bouncers, nou apel sa. Eski ou soke par sa, Chetan Baboolal, ou trouv sa normal? Mwa, mo soke mem kan mo trouv Rajen, li enn kamarad ar mwa, li enn lezis, li donn so kour liniversite, e konbien linn form, konbien polisie, konbien avoka finn pran leson ar li. Me enn de bann prinsip fondamantal, kan nou finn trouve ki ena enn rasanbleman, li ti mwins ki 12 personn, me lapolis bizin ale, bizin omwin sa courtesy la pou dir li, be ou kone, ou pe komet tel ofans, be nou pa trouv ofans mem finn komet laba. Me nou trouve nek zot vini, zot trap li, e kouma ena sertin lartik finn paret dan lapres ki dir kapav ena bann bouncer. Nou pa finn trouv bann polisie ki pe vinn inform li ki li pe komet enn ofans, ouswa ki inn donn li so bann drwa, me nek trap li, e okontrer, kan mo'nn zwenn li, kan mo'nn koz ek nou kamarad Narsinghen, sa ti kapav pli grav, kan li'nn tonbe la, ti kapav bles so kolonn vertebral. Erezman, sa pa finn arive, e nou swet li enn bon retablisman pli vit, e li finn dir mwa ki li pou kontigne lager avek sa mouvman Rann Nou Later la, e sa inn fer li vinn pli for ankor. E kan nou trouv lopinion piblik ki finn soke, pa zis mwa, se enn pep morisien finn soke, kouma nou kapav tret enn dimoun ki pe fer, li pe exprim seki so drwa. Efektivman, se enn lelan de solidarite, se enn lelan de bann Morisien. Morisien pa kontan dominer, kan nou get bann Morisien kouma finn soke par seki finn pase lot zour. Mo pou demann larezi si li kapav, anmemtan ki nou pou preske terminn nou lemision, mo panse Chetan Baboolal, ki ena bann aktivite politik, nou remersie li pou li kapav reponn bann kestion ki nou ena azordi. Avan ki nou pou al termine, mo demann larezi kontakte sa dimoun ki sir plas kot a la siège du MTTF, kot ena enn reynion azordi pou la marche à suivre, parski mo krwar konprann ki zot pe pran bann desizion pou ki ena enn gran manifestasion, ankor enn fwa, le 15 septanm. Mo demann li al get enn ti kout si pa nou kapav gagn bann reaksion a chaud dans le siège de la MTTF, si c'est possible ou pas. Donk, mwa, mo krwar ki a tou zame, bann dimoun pou kontigne lite, pou kontigne reklam le drwa de sa linzistis ki finn ena, ki'nn pran later dan le triangle de Réduit, kouma mo finn explike, si ti enn proze d'envergure nasional, pa ti pou ena okenn problem, me pran later pou al donn ti kopin, e sirtou pou al donn sa Gopi, nou tou kone ki ena, ki pena, be, mo panse ki Morisien, ankor enn fwa, pa bet, mo les Chetan Baboolal komant lor sa terin de triangle de Réduit, e anmemtan, si pa, kan nou get bann proze d'envergure nasional, kot repran bann zafer, li korek, me pou pran pou al donn ti kopin, eski sa li korek? E Kovilen, kouma kamarad Paul finn deza dir li, sa terin la finn et done an 2003, 2005, kan kamarad Paul ti premie minis. Inn donn zot sa pou fer enn sant kiltirel de Tamoul, kot ti pou ena enn lanvergir de Ti pou ena enn arsiv, nou ti pou ena enn sant kiltirel nasional ki pa'nn retrouve ziska zordi. E sa, ena liniversite pre, ena, li ti kapav kote kiltirel mem, pou lanasion morisienn mem. Pa zis pou Tamoul, me ti pou ena plizier bann sosio-kiltirel ki pou akote lezot. Me sa, li fer nou sagrin ki pe pran sa terin la, e zot ankor demanti kisannla finn donn sa, ki, ankor enn fwa, nou trouve dan ki kalite opasite sa gouvernman la pe fonksione, li pa rann piblik nanye, e zis, nou ena enn demann swiver ki avan osi, sa lorganizasion sosio-kiltirel la, li ti sou le Tamil Temple Federation, e osi nou finn konpran ki bannla finn tir sa sou Tamil Temple Federation, inn met sa sou PMO, kot zot kapav met zot dimoun, e seki nou finn trouve finn arive, e ena de trwa swiver ki, san rann kont ki zot pe fer, zot finn aksepte enn lot bout terin dan Côte d'Or. Me la, nou trouve ki vreman sa, kouma mo explik li, sa tretman ki finn sibir par nou kamarad Rajen, vreman pou ena enn lelan de solidarite ki finn leve, me pou piblik inn trouv osi sa diktatir, sa frayer ki sa gouvernman la pe rod instal dan nou pei. Me lor terin kot nou pe ale, nou kone sa gouvernman la so zour konte, li sot kot li sote, li pil kot li pile, dimoun inn fini pran zot desizion. E sanzman pou vini. Nou pa le enn sistem koumsa, nou le enn sistem de transparans, enn sistem kot fer bon viv dan Lil Moris, enn sistem kot ena meritokrasi, enn sistem kot nou trouve ki tou donn enn zistis sosial. Me mwa, mo panse, an tout sinserite, kan sa gouvernman la, e dayer bann lider inn pran langazman, ki li Dokter Ramgoolam, ki li kamarad Paul Bérenger, inn pran langazman kan vini pou retourn zot later. Chetan Baboolal, avan ki ou ale, avan ki ou kit nou, nou trouv la reaksion sur deux radios, c'est-à-dire de Ravi Ratna, ki limem ki gagn, mo panse, li bizin vinn reponn, ki gagn resi avek la Estate Trading Corporation, ki azordi pe vinn defann lapolis, pe vinn defann le gouvernman. Voilà, sorry, nou gagn sa live a MTTF. Donk, live kot ena bann kamarad de la kominote tamoul ki pe zwenn azordi. Nou pe trouv kamarad Veda Baloomoody ki pe intervenir an direk. E donk, zot pe pou ki ena enn lot manifestasion le 15 septanm. Si nou divize, nou pa bon. Nou pa bon. Enn sel pwen, si nou divize, ke se swa o nivo federasion, ke se swa o nivo bann lezot, nou kapav ena Nou pa pou tro tard Chetan, mo les Chetan fer so lot komanter avan ki li kit nou. E lerla nou rebaskil sur le live. Nou les le live la mem, nou les Chetan intervenir e nou met Mo Radio dan koulis. E lerla nou les Chetan Baboolal fer so komanter lor seki Ravi Ratna finn dir ki li trouv sa enn tipe normal ki lapolis inn itiliz reasonable force, li apel sa reasonable force, li apel sa pe fer mizanssenn, li apel sa pe vinn fer akter, kan finn ena bann blesir, kan finn ena finn aterir dan lopital. E pou mwa, se popilasion mem pou ziz li. Eski li trouv sa reasonable force, kot kat dimoun pe trap enn dimoun, kot ti kapav inform, si ninport kikenn pe komet enn ofans, inform li, misie, ou pe komet enn ofans, be eski ou sou enn arestasion, ou pa sou enn arestasion, pa kapav pran ou e lezot kat kamarad finn trape, finn et anbarke, e nou pa finn trouv a okenn moman kit polisie inn vini, finn dir zot, "Misie, ou pe komet enn ofans, aret fer sa," nou pa finn trouv sa ditou. Nou'nn trouv video la live, ek nou finn trouve kan kamarad Narsinghen pe koze, inn vini, blok li, kat dimoun blok li, e sa tretman ki'nn donn li la, li vreman inimin. A okenn moman pa ena reasonable force, ek de tout fason, an tou konesan Rajen, Rajen, li mem, li montre lalwa, li enn lezis, e mo pa panse ki si kikenn pou apros li pou dir li ena tel zafer, be, li ti bizin koumsa, me okontrer, mwa, mo pou dir sa, inn trap li par fors, san okenn rezon. E lor la, li politik ankor, se ke bann lapolis ou bann bouncer, nou pa kone, nou finn trouv bann dimoun ki vini, finn trap li, san inform li kifer pe pran li pe ale. Me li vreman sokan. E Chetan, Ravi Ratna trouv sa normal, li dir ki li trouv sa normal e lapolis inn fer seki bizin fer. Ou panse nou Si li trouve, ki video li finn gete, ouswa li pa'nn get video la mem. Ou konpran? Li, me ankor enn fwa, li, mo pa dakor ditou avek li, seki li finn dir. Ok. Be, Chetan, nou remersie ou infiniman pou ou partisipasion dan nou lemision Dekodaz, nou premie emision. Se enn loner gagn ou, enn kamarad dir mem. Mersi, mersi, Kovilan. E mersi a tou lezoditer. Mersi boukou. Donk, mersi Chetan. E vwala, nou rapel nou bann oditer, oditris, nou bann fidel oditer, oditris, nou pe mintnan balans le live ki est au siège du MTTF et à Moka. Donk, nou pou demann nou kamarad ki prezan dan lasistans e ki nou kapav evantielman gagn bann reaksion a so de bann dimoun kouma Kanak Sabe, Veda Balamoudi e bann lezot dimoun. Mo trouv ena Pile ki laba osi, be, nou seye gagn reaksion a so de bann dimoun ki prezan dan lasistans. E vwala, zot gagn enn ti apersi bann dimoun. La, nou trouv nou kamarad Sandy Kolendavelou ki pe intervenir. E donk, nou kontigne get sa e ki nou pou demann bann reaksion a so taler. An latin, ena enn expresion, vox populi, vox Dei. Mwa, mo ti mete vox pactem, vox Dei. Savedir, si bannla pa pou kapav fer nanye dan zot linstans, ki nou fer, nou pactem? Ki nou pou fer? Revendik enn special assembly. Wi, non, me sa, parski avan, bannla, li pa ziska sa. Nou fer enn pas li, demann tou le Kovil, apel enn special general assembly. Nou gagn pa sa. Non, non, ou pa pou kapav met, par exanp, dan le demande de l'Assemblée. Non, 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 me partou, ena koripsion. Non, me lamas, si out of 200, sa, alon dir, out of 150, silvouple, 125. Ena enn kestion legal ki pe poze, si bann instans la pa pou kapav met sa bann dimoun la deor. Sa ki nou rezime la. Li pe dir donn tou pouvwar federasion. Ok? Dakor. Me dan federasion la, ena bann dimoun ki indezirab. Ki indezirab, ki nou fer? Ki nou fer si bann dimoun indezirab ankor ladan? Nou met deor. Ou panse nou pa met deor? Se sa ma kestion. Ou pa met deor? Mo krwar ki nou pou esey gagn lareaksion de bann intervenan dan lareinion de Moka, au siège du MTTF. E an atandan, mo demann larezi si se posib de rezwe enn video de sa violans a Hermitage, e an atandan ki nou gagn ankor enn fwa le live de Moka. E nou rapel nou bann oditer, oditris de Mo Radio, ki nou remersie zot infiniman pou zot fidelite sur la page de Mo Radio, la page de Facebook, e osi lor nou paz YouTube, kot ena, nou bien kontan kan nou get sa kantite dimoun ki pe ekout nou azordi, a nou premie emision de Dekodaz, e en ce jour du 31 août 2024, e samdi 31 out 2024, nou premie emision de Mo Radio, Dekodaz, ki pou et anime par mwa-mem, e mo tenir a remersie lekip a la teknik, a la rezi, ki pe fer enn travay formidab pou ki nou kapav releye bann informasion e fer ekout osi nou bann invite. Mo pou demann la rezi fer enn poz mizikal an atandan ki nou revinn esey gagn le live a Moka. Mersi. Mo donn la rezi enn ti pe. Anou later, anou lamer, anou later, be anou lamer. Anou later, anou lamer. Lepep Moris bien, bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret explwat nou bann rises. Anou later, anou lamer, anou later, be anou lamer, anou later, anou lamer. Lepep Moris bien, bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret explwat nou bann rises. Angle, Franse ek Amerikin pe pran nou later pou zot dibien. Sou pretex defans ek meteo, zot okip Tromelin ek nou Diego. Anou later, anou lamer, anou later, be anou lamer, anou later, anou lamer. Lepep Moris bien, bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret explwat nou bann rises. Bann Sovietik ek Sid Korein pe pran nou lamer pou zot basin. Ar nou bann ban, zot pe fer piyaz. Me lotorite pa mem santi loutraz. Anou later, anou lamer, anou later, be anou lamer, anou later, anou lamer. Lepep Moris bien, bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret explwat nou bann rises. Inperialis, ouver bien zot zorey. Lepep Moris ape sonn so revey. Losean Indien pa pou Eropein, ni pou Sovietik, ni pou Amerikin. Later, anou lamer, anou later, be anou lamer, anou later, anou lamer. Lepep Moris bien, bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret explwat nou bann rises. Pep Indien, Seselwa, Komorien. Pep Malgas, Renyone, Morisien. Tou bann zanfan nou losean, kouma enn sel vag, bizin balie bann souser disan. Anou later, anou lamer, anou later, be anou lamer, anou later, anou lamer. Lepep Moris bien, bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret explwat nou bann rises. Anou later, anou lamer, anou later, be anou lamer, anou later, anou lamer. Lepep Moris bien, bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret explwat nou bann rises. to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion Moris. Bon, mo demann nou bann internot, nou bann internot, nou bann dimoun ki pe swiv nou, nou bann oditer, oditris, enn tipe pasian avek nou, nou pou esey gagn bann reaksion bann dimoun ki dan Moka, o siez di MTTF. Nou pou gagn bann reaksion a so, mo demann zot enn tipe pasians. An atandan, nou les lareji kontigne met enn ti lamizik pou zot. Zanfan tou kouler, nou partaz mem later. Sak pa ki nou fer, nou montre nou valer. Pran sime lalimier, nou konstrir nou boner. Fierte dan leker, nou le Moris doner. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. संगे संगे चल जाओ, संगे संगे चल जाओ। चौरंगा झंडा हाथ में लेके, सत्संग से देश में लाभ होवेगा। चाहे चले के हाथों में हाथ। Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Avek tou bann bon moman ki nou finn viv ansam atraver letan, avek mem laflam. Anou marye pike pou plis prosperite, parski nou destine li dan nou lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. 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 Nou tou kontan nou viv isi, nou tou kontan nou viv isi. Parfin nou pei pe anvlop nou lespri. Larises ki nou kree, anou partaze. Lame dan lame, fer Moris avanse. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir, anou batir. Nou bizin Moris morisien. Anou batir. Pou enn Moris meyer. Anou batir nasion morisien. Rann nou later, rann nou lamer. Rann nou later, be rann nou lamer. Rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien, bien ankoler. Pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, be rann nou lamer. Anou later, anou lamer, lepep Moris bien bien ankoler. Pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Angle, Franse ek Amerikin pe pran nou later pou zot dibien. Sou pretex defans ek meteo, zot okip Tromelin ek nou Diego. Rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Bann Sovietik ek Sid Korein pe pran nou lamer pou zot basin. Ar nou bann ban, zot pe fer piyaz. Me lotorite pa mem santi loutraz. Rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Inperialis, ouver bien zot zorey. Lepep Moris ape sonn so revey. Losean Indien pa pou Eropein, ni pou Sovietik, ni pou Amerikin. Later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Pep Indien, Seselwa, Komorien. Pep Malgas, Renyone, Morisien. Tou bann zanfan nou losean, kouma enn sel vag, bizin balie bann souser disan. Rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Rann nou later. Rann nou later, rann nou lamer. Rann nou later, be rann nou lamer. Rann nou later, rann nou lamer. Lepep Moris bien bien ankoler, pran zot kanon, ris zot kales, aret exploat nou bann rises. Rann nou later, rann nou lamer, rann nou later, be rann nou lamer, rann nou later, rann nou lamer. E mo remersie larezi pou sa poz mizikal la. Mo rapel nou bann oditer e oditris de Mo Radio ki pe ekout nou lor nou paz Facebook de Mo Radio, lor nou paz Facebook de Mauritius Global Diaspora, e bann dimoun osi ki vreman an mas ki pe ekout nou lor nou channel de YouTube, ki azordi nou finn demar enn nouvo emision e ki finn debite azordi, le samdi 31 out 2024, ki nou apel Dekodaz, ki pou ena tou le samdi apartir de 14 er a Lil Moris, 11 er an Angleter e midi an Erop. Azordi, nou finn ena kom invite Avinash Ramtohul, nou finn ena Dave Arnam ki finn intervenir, nou finn ena Chetan Baboolal, e ainsi de suite ki finn intervenir azordi. E la, nou pe atann, ena enn reynion au siège du Mauritius Tamil Temples Federation a Moka, kot nou pou ena enn kelkenn ki deza laba an plas, ki nou pou esey gagn bann reaksion a sho de bann intervenan, e donk, nou pou atann bann intervenan ki pe kominik avek mwa anmemtan, mo pou fer zot kone osito zot pre pou intervenir. Si sa pou pran tro lontan, malerezman, nou pou bizin terminn nou emision, parski nou pa le tro atann e nou pou fer zot kone, mo pe demande la, e konbien letan ankor zot reynion pou termine, lerla nou pou gagn bann reaksion a so de bann dimoun ki sir plas o siez di Mauritius Tamil Temples Federation a Moka, kot zot pe pran rezolision, e li bon ki mo fer bann internot, bann oditer, oditris de Mo Radio, e konpran ki kan bannla pe dir finn ena 3000 dimoun, li konpletman ridikil, parski finn ena trwa sant kiltirel ki ti finn donn, finn ena le Urdu Speaking Union, le Hindu Speaking Union, e osi le Sant Kiltirel Tamoul ki finn donn zot bay mardi. Donk, kan zot pe dir ki pa finn ena pa finn ena boukou dimoun ki avek zot, be mo fer zot rapel ki de semenn de sela, ti pran enn rezolision o siez di MTTF, kot finn ena enn balot, finn ena enn vot sekre, kot finn ena 110 dimoun ki finn vote pou ki nou res o Triangle de Réduit, ki later ki finn done o Triangle de Réduit res o Triangle de Réduit, e sis dimoun sinpleman finn dir ki pou al dan le trou fon fin de Hermitage, e bann dimoun ki azordi pe dir ki pena dimoun, ki lamazorite dimoun azordi swazir pou al Hermitage, se konpletman fo, parski le vot ki finn ena, sete 110 kont 6 inikman ki finn dir pou al Hermitage. Par kont, 110 dimoun finn vote pou dir ki zot bizin retourn later ki finn donn le Sant Kiltirel Tamoul. E li bon de fer resortir osi ki li malere kan nou get selman de dimoun e ki azordi a la solde de Pravind Jugnauth e di gouvernman MSM, e se nul autre que le Adi Sankara Peruman, ki enn fonksioner limem o MGI, e enn lot ki apel Pani Andy, ki finn sign le kontra e ki pran ladesizion pou pran ladesizion e pou sign sa kontra bay de pou al a Hermitage. Donk, li malere ki lamazorite dimoun de la kominote tamoul e lamazorite de Morisien, kan nou finn trouv sa soulevman e tsunami ki finn ena avek lelan de solidarite, avek de mes bann bouncers, e mo demann mwa lakestion, eski Padayachy, le minis Renganaden Padayachy, finn donn instriksion pou avoy bann bouncers, se enn kestion, pou al anpes sa bann manifestan e manifeste an piblik lot zour. Mo demann larezi kontigne enn tipe avek lamizik, an atandan ki nou esey gagn kelkenn o telefonn. Mersi. Donk, malerezman, nou pou terminn nou lemision par la mem. Nou tene a remersie tou nou bann oditer, oditris ki finn swiv nou azordi pou nou premie emision de Dekodaz ki pou anime par mwamem, le samdi apartir de 14 er a Lil Moris, 11 er de Londres e midi sur Lerop. Nou pou terminn le live de Dekodaz, me par kont, mo demann zot e res branse sur Mo Radio. Nou pou demann nou korespondan a Moris, o siez de l'MTTF, li pou lans le live toutaler e li pou pran bann reaksion a sho. E si se posib, nou fer li atraver Zoom toutaler ankor enn ti kou, ou sinon nou pou fer le live, nou pou poz bann kestion bann intervenan o siez de l'MTTF atraver enn live toutaler. E sur sa, mo remersie tou nou bann oditer, oditris de Mo Radio, sur tou nou bann paz, setadir sur la page de Mo Radio sur Facebook, la page du Mauritius Global Diaspora sur Facebook e osi sur nou channel de YouTube, ki nou remersie zot infiniman pou zot fidelite sur Mo Radio. An atandan, nou pou ena nou emision de Bay Abib ou Koze Nou Tande le dimans apartir de 13 er a Moris ziska 15 er. E osi, nou pou ena nou emision le merkredi avek Zahira Rada e Bay Abib sur lemision de Friday Politics vandredi prosin. Nou remersie zot fidelite sur Mo Radio. Mo remersie tout lekip de Mo Radio e de Mauritius Global Diaspora e a la rezi, e nou remersie li, donk, infiniman pou sikse de sa live dozordi. Donk, sertin bann dimoun dan lepase finn dir, ena 10, 15 dimoun ki pe ekout nou, be mo dir zot pran le swin al get enn tikou konbien dimoun finn ekout nou sur Facebook e sirtou lor YouTube, parski nou pa kapav manipil sa, YouTube pou donn zot le sif, le nonb de personn ki finn ekout nou azordi. Sur sa, mo swet tou bann oditer, oditris de Mo Radio, ankor enn fwa, mersi pou lafidelite, pou zot fidelite, e nou swet zot enn tre bon wikenn, e Bondie beni Lil Moris, e ki nou sorti dan le grif de bann tonton makout e dan le grif de bann diktater dan Moris. Mersi infiniman e bon wikenn. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Ansam nou enn sel, anba mem lesiel. Ansam nou swazir enn meyer lavenir. Tou seki finn ne dan sa pei.